El a nase sinku di yüli 1984. E ta kantante, bailarina, e ta hasi drama i tambe modelahe. Awe nos ta bai papia ku Capella Chirino. Bon bini den Dale Clave! Bista bai atras nan. Mester di un bril. Optica Antillana. Ban den dje! Optica Antillana, conoci como e optica cu prijs pa pueblo. Habri di djaluna pa djabierne di ocho or di mainta pa diesdos or di merdia y dos or pa seis or djatardi. Y djasabra ta habri segun cita. Caya Grandi 21, telefon 717 88 15, 795 88 15. Y si bo bisa cu bo wak e propaganda aki den Dale Clave, descuento special pa bo. Simplemente campeon! Sintonisá Nos TV awor unda ku bo ta. Download nos app sea for di App Store òf Play Store i disfrutá di nos programashon i transmishonnan bibu kompletamente grátis. Haña notifikashon di boletinnan speshal i keda al tanto di tur loke ta pasa. Paso kos ku ta di nos, konta ku nos. E kanal netamente boneriano. Nos TV. Ku otro siempre nos ta manda nos jokenan, manda kosnan ku nos tabata pasa di nos ta chikitu. Nos agora a pasa buska nan ku bus pa bo sa no antes bus ta pasa buska muchanan. Als jij dat hebt kunnen doen, dan kan ik het op Bonaire ook doen. Sa mi ta mi ta prepará pa keda strong tòg, pa no mustra nan miedu, bo kono? Boneiru, ayera pawe, tur djarason ocho or di anochi, ku ripitishon riba djadumingu seis or di atardi. Boneiru, ayera pawe, aki na Nos TV. Ya pa mas ku un aña nos ta bibando den un normal nobo. Flamingo TV i Nos TV den kuadro pa yuda frena e pandemia aki ta keda pone énfasis pa tur suidadano keda usa tapaboka den lugánan públiko i sitionan kaminda no por mantené distansia sosial. Esaki mientrastantu nos no yega e kantidat bakuná di 85 porshento di nos poblashon. P'esei, bisti bo tapaboka segun reglanan eksistente. Esaki ta un mensahe di Flamingo TV i Nos TV. Bon bini bek den e programa Papia Bida. Kada momento, ora ora bo kuminsá konosé bo mes mihó, anto bo sa ken bo ta, bo distinguí e stemnan for di ken abo ta. Bo tin tur kos, Jurany, tur kos. Anto tòg mi tabata tin un bashí. Ta habrí tambe pa e persona su perspektivanan. Esei ta importante den komunikashon, es no ami so uit mi mes, pero kiko e tambe ke, kiko e tambe pensa, kiko e tambe sinti. Dat is mijn redding. Laat het vertrouwen groeien in je hart ondanks dat je niet alles snapt. Herensia ta historia, kultura i naturalesa. Nos grandinan ta bina palabra pa konta nos di nan bida, e bario na unda nan a lanta, skol ku nan a bai, trabou ku nan a hasi i hopi mas. Ta importante pa nos sa nos historia, pa sa ken nos ta, di unda nos a bin, pa asina sa na unda nos mester bai. Herensia ta duna bo e yabi di pasado i e porta pa futuro. Ya ta mas ku un aña ku nos ta bibando den un normal nobo. Tapa boka, disinfektá man, tene distansia i mas importante bakuná. Tur esaki pa yuda frena e pandemia ku mundu kompleto ta pasando den. Nos deseo ta pa bai bèk na un Boneiru kaminda nos por risibí bishita atrobe di turistanan pa asina nos ekonomia por drai atrobe, pa nos por brasa un ser kerí i duna e kayente humano i mas importante ta den kompania di nos famianan manera kustumbrá. P'esei, usa bo tapaboka i bai bakuná. Esaki ta un mensahe di Flamingo TV i Nos TV. Share nos website ku bo sernan kerí den eksterior i laga nan tambe eksperensiá nos programashon www.nostvbonaire.com Wak nos TV, unda ku bo ta! Shownan bonochi. Bon bini den otro Dale Clave, danki pa ta sintonisa bo canal Netamente Boneriano, Nos TV. A traves di Nos TV tur siman nos ta trece bo Dale Clave, caminda nos ta papia cu e artistanan djakinan di Boneiru, principalmente. Ya, nos ta bay internacional tambe, pero principalmente djaki aki na Boneiru. Awenochi nos tin un jefrouw. Ku un biografia, manera mi ta mira aki, impresionante. Mira ki amo. Eh eh. Bon nochi, Capella. Bon nochi, Giovanni. Kon ta bai? Danki pa e oportunidat, e invitashon. Pa mi un honor pa por ta den bo programa awe nochi. Si, si, Capella. Nos tin hopi kos di kombersá aki pasobra bo tin un trayektoria basta largu. Nos unda nos tin kuminsá? No, kuminsá from scratch. Laga nos kuminsá from scratch. Kon kon bo kuminsá? Bon, ya, ami, mi a kuminsá mi promé bia ku mi a partisipá riba ensenario tabata ta ten ku edat di sinku aña. Mi ta kòrda mi mama tabata organisá son festivalnan di bario e tempu ei na Boneiru den Teater Oraño. Anto tur e muchanan tabata bini na kas pa nan ensayá. E tempu ei tabata Aiki Jesurun tabata bini. Ku gitara e ta pasa e kantikanan, anto despues e ta e ta akompañá e muchanan tambe riba ensenario. Mi kersa mi tambe yega partisipá. Hopi jen, si. Si, mi kersa hopi ta kòrda, si. Si, anto tur e muchanan ta bini na nos kas semper, anto mi ta kòrda Ike tabata bezig ku un mucha, anto e no tabata por a kapta e kos, anto ami den background a kuminsá kanta. Anto Ike a bira bisa, Lenny, e tin aden. Anto mi a bisa, Mama, mi tambe ke partisipá, pero mi ta muchu chikitu. Dus e mama di ku mi, Bo sa kiko nos por hasi? Nos ta hasi bo guest star. Ami no ta sa e tempu kiko ta guest star, pero pa mi tur kos ta oké. Dus mi di mesora, Mama, sí, basta mi ta den, den ta konta pa mi. Dus e ora nos a dal bai, anto mi tin poko memoria di dia ku mi tabata chikitu, pero Sierto kosnan ta kosnan ku ta keda semper serka mi. Muzik ta laga mi kòrda kos, holó tambe, anto e ta trese sierto sintimentunan tambe i bo ta mi ta kòrda kosnan spesifik. Dus esaki ta ta algu ku ègt mi a kòrda ku na momento ku mi a subi stage mi ta kòrda mi tin un shimis hel, kabei krul, mi ta kòrda ku ta mi tanta, tanchi Sonia krul mi kabeinan, anto e e públiko pasobra mi no sa kon ta awor aki, apenas mi tin kuater aña bèk na Boneiru pero. E tempu ei, hopi hende tabata sostené tipo di aktividatnan asina ke kemen Teatro Oranje tabata yen yen. Anto mi ta para kanta, anto e promé aplouso ku bo ta haña riba esenario esei ei a keda ku mi, ku mi a haña sa e dia ku ta esei ta lokual ku ami gusta hasi. Sí, mi a kanta Fiesta, Fiesta den Kurá, sí. Un shimis mi ke pa mami kumpra pa mi, pa mi bistiele na mi kumpleaños. Bon memoria. Claro. Sí. Ok, bo a participa tambe den, nos ta mira aki, den den modelahe keseinan y tambe dramatisacion. Sí. Nos a baile, den grupo di baile tambe? Sí, claro. Mi a, mi a wòrdu aserká un temporada dor di Angelo. Toma kasei ku ta tin e tempu ei Happy Teen Dancing Models, e por kòrda tur kos. Anto el a el a puntra mi si mi ta interesá pa modelá. Anto einan mi a kuminsá ku e karera di modelahe ku tambe tabata algu great pa mi. Ya ku mi tabata gusta tòg ta dilanti públiko. Pero e parti ku mas mi gusta ta kanta sí, pero mi tabata un mucha hopi dinámiko. Dus mi mama tabata semper stress pa skol ta bon y si skol ta bon e ta apoya mi den tur otro kos ku ami ke hasi. Anto mi a partisipa un tempu ku nele na e modelahenan. Mi a drenta e grupo di baile tambe ke ta tin. Anto na final tambe mi mes tambe lanta mi propio grupo di baile hunto ku mi amiganan. Dus esei tabata ta un parti. Mi a hasi drama tambe individualmente. Mi a hasi proyectonan na Kòrsou tambe pa telenovela keseinan mi a hasi yen tryouts. Pero na final tin bia ora bo tin ku skohe pasobra bo schema ta asina yen, tòg semper mi tabata skohe pa e parti di músika. Ke men di ba hasi drama den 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 komedia tambe, no? Si. Si, si, bo hasi drama den komedia tambe. Ok, ok. Bo kanta den kor tambe nos ta mira aki. Kor Flor di Coromoto. Si, korekto. Si, nos tur ta pasa den kor. Si. Esei ta normal. Anto, bo bai Kòrsou. Bo bai Kòrsou, ayanan mi ta kere, ayanan bo a Bo a bo a bo a siña mas, no? Aya na Kòrsou. Sí, eigenlijk Kòrsou pa ami nunka mi no a pens'el, eh. So ami ta un hende ègt mi tabata oké kaminda mi ta na Boneiru, anto mi ta ta pensa si ya, si mi tin ku bai studia afó, lo mi bai Kòrsou si pa mi ta mas pegá ku Boneiru. Mayoria mucha di mi edat e tempu ta tur ke bai Hulanda, pero ami ta bisa ami no ke bai asina leu for di kas. Pero mi ta kòrda e aña ei mi a drùip, mi a drùip hafo, anto mi di ku mama mi mi awor si mi ta sinti ku mi tin ku kambia di di mi surroundings. Anto hopi toevallig e tempu ei Semio a aserká mi, el a puntra mi si mi ta interesá pa bai biba Kòrsou, paso e mester di un kantante pa Magic Sound na Kòrsou. Anto e ora ei mi a aseptá. Anto mi a bai ku Semio. Ami ku Semio tambe tin basta trayektoria huntu. Mi ta kòrda Semio ta esnan ku mi a partisipá ku nan tambe Festival di Tumba na Boneiru. Dus mi ta tin dos aña reina di tumba di Boneiru tambe na 97 ku 98. Ah, si, dos aña trae otro, ok. Si, mi ta mi a kanta ku nan. I mi tabata valen hopi pa Samantha ora ku e tabata ausente. Dus e tabata sa kaba ku Mi mi ta canta cu mi ta activo. Dus e ora ei, ora cu el a ofrece mi, mi a bis'el, laga mi bay papia cu mi mama, pasobra mi tabata relativamente yong ainda, ta tin diesnuebe aña. Anto mi mamanan tin e confiansa cu Semio, anto e ora ei di berdad nan a laga mi haña e oportunidad aki, anto na e momento ei mi a dicidi cu mi ta bay biba Corsou. Ah, ok, ok. Caminda e ora mi a haci avond havo, anto cuminsa canta den Magic Sound cu despues a nan a yam'el Real Magic. Ah, Real Magic, ok. Ok, anto cuanto rato bo a keda basta bo ta bisa mi cu Real Magic bo a keda basta rato. Anto cua ta e siguiente banda cu. Si, Real Magic mi a keda cu nan por ta un dos aña asina. Mi no sa sigur, mi no ta kòrda e timeline, mi ta malu den fecha. Pero despues di esei mi a sali, mi a haña un oferta pa Chispa Band, e tempu ei ta Ravelo Antoine ku Cuco Cruz, Gregory Gonzales ta den Chispa Band, anto nan a aserká mi ku un bon oferta, anto mi a hañ'el hopi great, dus mi a aseptá, anto mi a bai Chispa Band e ora despues di Magic Sound. Aha, awor mi ta mira aki Capella, Bo canta cu mariachi tambe, pero esey ta despues? Esey ta mi temporada na Boneiru mes. Mi tabata canta cu Calixto Coffie, na den trio Los Principes. Nos a toca na Lac, mi tabata bay Buddy Dive. Mi tabata hopi chikitu si, diestres aña, dieskuater aña. Ah, esey ta prome cu bo bay Corsou? Si, si, aki nan mes. Ok, Obsession Band, mi ta mira Obsession aki. Band, si, cu di Dwight Leoneta tambe mi a canta den. Banda di rock tambe, ke mester ta diferente. Si, si, mi a purba e, e, mi ta pur, mi ta gusta purba tur genero, anto wak kico ta e cos cu ta mi cos, pero mi a realisa gewoon cu mi ta, mi, mi por leef den tur tipo di muziek. Anto esei ta lokual ku mi ta haña dushi. So gewoon músika ta músika. Anto si mi gusta e e kanshon, e kompo e e style ku ta wòrdu komponé, mi ta kant'é. Anto e temporada di skol nos a lanta un banda, e tabata yama Distortion Band, e tabata un rock band. Tabata nos nos tur e studiantenan di klas mes. Anto mi tabata nan kantante, nan main singer. Oké, anto Pero kua ta e ritmo ku mas abo ta sinti bo tòg bon den dje? Pasobra nos a bisa tòg bo ta kohe un un género spesífiko tòg ku bo ta konsentrá mas den dje. Bon, lokual ku ami gusta kanta personalmente ta balada ku bolero. Esei ta bo stem ta bria mas tantu, ami ta haña. E ta esei ta ègt bo ta bo stem ta bin dilanti, bo ta mustra ku bo bai haltu, bo bai abou, kon bo vibrato ta ku tur eseinan. Pero lokual ku mi sa ku den e género ku mi sa ku hopi hende ta gusta skucha mi tambe ta den ranchera. Ah, ok. Sí, mariachi. So na chikitu tambe mi tabata hasi el hopi. Mi mama ta gusta i ainda tin programa di esei na radio. Sí. Anto e semper nan ta gusta skucha mi hasi esei tambe, sí. Pero pa ami mes e ta bolero, balada. E momento di mas great di bo na, laga nos bisa prome na na Boneiru, prome ku bo bai Kòrsou. Kiko, kua ta e e momento di bo di mas mas grandi? E momento di mas grandi tabata e e festival di tumba hubenil ku mi a sali ganador absoluto ku mi no a verwachti at all. Mi no a spera mes pasobra mi ta kòrda mi a bai un aña promé anto Rolindo Dortalina a bin ku un tumba anto e ta bisa e tin un tumba pa un hende bai kuné e di kapèla ban bo por kanta ban ku e tumba anto mi ta manera ami no gusta. Mi no sa, mi ta kere ku ta mi kos. Mi a bai purba, anto ya mi no a kai e aña ei den premio. E di dos aña, el a keda insistí, di bo, mi tin un bon tumba, esaki sí, bo ta gana sigur, sigur, sigur. Anto ya, Semio tambe a sostené mi, anto yori mi a disidí di partisipá atrobe. Anto na momento ku nan a bisa ku ami tabata ganador, mi mes no a verwachti. Pasobra ami ta tin mi ruman hòmber Richenello komo faborito. Anto pa mi tende ku ami a gana, anto mi ta chikitu asina den nan tur, e tabata hopi great, un momento hopi great, si. Ok, ok. I na Kòrsou? Na Kòrsou mi tin gran apresio pa e temporada ku mi tabata kanta ku Remse Seinpal. Ah. Mi ta mi tabata gusta kon nos dos tabata ta komo duo, kon nos stemnan tabata drenta otro masha bunita mes, anto e manera ku e públiko tabata reageer tabata hopi hopi positif, mi tabata gusta e temporada ei. Sí, ok. Pero bo kanta ku mas hende tambe en den entertainment, no? Saludo a mi amigo Rafis tambe. Sí, sí. Sí, Rafis tambe mi ta kanta ku nele. Mi a kanta den One Way Band ku Javier. Javier Privania? Sí, Javier Privania. Ah, sí, Javier, sí, sí. Sí, tambe mi a kanta kuné un temporada. Ya ta basta. Mi a falen ku Papito Konket mes ku ta di Boneiru tambe ku tin su su propio banda, entertainment band tambe na Kòrsou. Dus mi ta ta un tiki all around pasobra ta tin un temporada tambe ku mi a sali for di banda pasobra despues di Chispa Band mi a drenta Rumba Band. Anto mi a tabata suplente di Suheily Marchena. Ku tambe ta boneriano. E tabata den rumba promé ku mi. Ora ku el a el a bandoná rumba, nan a pidi mi pa mi drenta rumba bènt. Anto, ya, despues djei, ora ku mi a sali fi rumba bènt, mi di no, mi ta bai freelance un tiki. Anto mi tabata kanta ku diferente persona. Mi tabata pone mi mes disponibel pa si nan ta interesá pa mi por join nan e ora ei. Anto asina mi a bin kanta ku diferente hende, sí. Bo no kanta tumba na Kòrsou si? Tumba na Kòrsou no. E stage di Kòrsou, ok, mi tin ku aseptá un bia ku mi tabata biba na Boneiru mi a yega partisipá na Kòrsou si. Mi a yega partisipá ku, mi pensa kon nos tabata yama e banda. Tumba Grandi. Sorry? Tumba Grandi? Si, Tumba Grandi. Si? E banda tabata di Robbie, Robbie Williams. Ta kon tabata yama e. Kin aña esei ta ta? Waimo, Waimo, Waimo. Ah, Waimo. Sí, mi no por kòrda, mi tabata hopi yòn, diesinku aña, no, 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 mi tabata mas grandi, dieseis, dieshete, ku Waimo. Anto mi a partisipá ku un tumba, nan mes tabata ta sinti ku nos ta bai klasifiká, pero somehow tòg esei no no a resulta, pero tabata un experiencia, e tabata bittersweet, pasobra e ta dushi, mi ta gusta e publiek, mi gusta hype up un publiek, pero si ta ami ta e centro di atencion, e ta trece cierto tension Anto cu. e stage no ta wega ruman. Si, esey ta, esey ta echt un, e emocion cu bo ta sinti ora bo ta riba e escenario enanan, tremendo. Pero. Mi di no, mi no ta hasiel mas. Dus djei-nan mi a keda haña hopi oferta, tempu mi biba na Kòrsou tambe hopi hende a ofresé pa skibi tumba pa mi, pero mi no a mi no a durf mas. Pero si bo bai komo korista, tòg? Korista di Gio Principal si, pa sigur sinku aña mi a partisipá ku Gio Koro, anto ya, einan mi tabata stil di show, ke men mi ta baila, mi ta den mi ehehe, mi gusta mashá, pero mi no ke ta e sentro di atenshon, mi no ke ta partisipando pasobra esei si ta pone hopi preshon riba bo. Hopi preshon, hopi preshon, pero bo sa e koi tambe na Kòrsou e koi ta un kos serio tambe no, tumba, tumba ta un kos serio, hopi disiplina, djis konta nos, konta e televidente djis un tiki asina aki, kiko bo ta pasa den ora bo ta den Tumba komo korista, músiko, kantante. Ami tabata bou di guia di e maestro. Nos ta tin Gibi Doran mes ku ta un persona masha ferfelu mes, skèrpi ban di tono, ke men si e tende un kos straño den e koro e ta mesora bo ta mira e ta ento e ta bira e ta bisa bon abo kanta, abo, abo, no, ta abo ta esun, bo ta keda ku un tenshon pasobra bo tin ku sòru pa tur kos, e ta ègt un perfekshonista, anto tur kos tin ku kana supel, tur kos tin ku kana bon, nos ta kuminsá train lunasnan delantá, ke men e kos aki ta algu masha grandi mes na Kòrsou, nan nan ta hopi disipliná, nos ta nan ta strès hopi riba orario, despues tambe bistuario, bo aktuashon, unda bo ta para. Tur eseinan nan ta stress hopi riba dje, anto ya pa ami tabata un un leermoment hopi grandi, anto for di tur experiencia bo ta saca algo afo no cu bo ta siña tambe. Conta nos di Duo Fest, Duo Fest tambe bo a participa na dje no? Si, riba Freewinds ta tin Duo Festival, ami a participa e tempo ey cu Raul Piar, Ok. Si, ami cu Raul semper tabata mane competencia di otro den tur festival na Boneiru. E tempu ei ami ku ne, mi ta kòrda Lisha, Tomas tambe, ku Chayenne Tokay. Nos tabata esnan ku tabata ègt bati kabes tur ora den e festivalnan. Anto ta tin duo festival riba Freewinds, akinana mi a ori nan a team up ami ku Raul, so nos tabata hopi bon amigu tambe i nos tabata Den mesun klas huntu tambe tempu nei, anto nos a bai na aña diesnuebe nobenta i ocho, mi ta kere nos a partisipá pa promé bia. Nos a sali promé finalista, anto dos diesnuebe nobenta i nuebe tambe nos a partisipá promé finalista tambe. Ok. Sí. Bo a partisipá den Gospel Festival tambe, no? Sí. Nos a wòrdu aserká dor di Emma pa bai Kòrsou. Mi no ta kòrda ki aña si, pero ta den e mesun temporada di Duo Festival mes asina nan tabata saka e personanan ku ta bai partisipá e ora pa Duo Festival. Anto ayanan tambe nos a sali promé finalista den nos kategoria anto. Aha, ok, ok. Pero esei tabata un festival mi ke di di diferente hendenan di den region? Si, si, esei tabata Kòrsou ku Isla Riba. Ku Aruba, Boneiru. Ke men ABC ku Isla Riba. Tin partisipantenan den diferente kategoria. Nos a partisipá den kuarteto. Anto ya bo por bai solista tambe, duo, bo mes ta skohe den ki kategoria bo ta partisipá. Ok. Si. Tin banda ku bo kanta den dje akinan despues ora ku bo yega Boneiru? Kua? Si. Mi a kanta, mi a join Fenty pa un temporada, prome ora ku mi a yega nan a aserka mi, mi a join nan. Na temporada ei ami ku Danny Yanga tabata ta bibando na Boneiru, so e tambe a bin biba na Boneiru e tempu ei, anto mi a papia kuné, anto mi ta bis'é, wak mi mester di un hende di mi edat, un hende bo sa, Anto yori nos ta ban guera hunto, anto si abo sali mi ta sali. Nos a bisa nan tambe asini. Entonces nos si nos dos drenta, nos dos a sali tambe. Anto e di no ban, nos a yori nos a bai canta den Fenty. Mi a keda canta cu nan sigur un dos aña asina, si. Bo a graba cu nan tambe? No, no, cu Fenty mi no a graba e tempo ey. Ok, aparte di Fenty, bo tin mas banda ku bo kanta den na Boneiru aki, ora ku bo yega? Mi a yega kanta ku bo mes tambe, nos dos tambe ta bai kue nos jobnan. Si, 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 si. Pero bo ta kantando mas tantu bo so awor aki, no? Si, awor aki mi eigenlijk mi a join Fenty bek, mi a join Fenty bek, si. Ok, awor aki. Nan a bin trese un proposishon pa nos pa mi por a join nan bek, anto mi a bai. Back fantasy. Ok, ok. Bo ta grabando un piesa gospel awo ki mi a comprende? Si, mi a caba di graba esaki, mi ta kere luna pasa, mi a finalisa esaki, ta un proyecto e ta di Glenn Silvani, di Duo Gleva di Corsou, nan a graba Salba Nos Pais, pero di diferente artistanan, di A, B, C. Anto eri di Boneiru nan a scohe ami, anto di Corsou si nan tin basta artista, tin manera Rainier Rijfrock, Remse Saint Paul, Juju V, si un par di nan asina nos a graba e cantica, anto nos ta pendiente pa e videoclip tambe, si. Ah, ok, ok. Capella, bo tin videoclip tambe cu bo graba? Si, mi tin videoclip di mi mes, cancionnan cu mi mes a skibi. E prome cu mi tin ta yama I'm Sorry Babe. Ah, bo ta compositor tambe, bo ta skibi. Mi ta haci algi. Bo ta nos un tiki di e cancion. E cancion aki. E inspiracion. Mi primo, mi ta ya, mi ta yama mi primo, mi ta considera mi primo, pero e ta ruman di mi ruman, di complica. El a acerca mi tempo na Corsou, anto e ta bisa mi e tin un studio. E su tata a cumpra un par cos p'e den camber, anto el a arma un studio, anto ke pa nos ban graba. Anto mi ta mira, mi primo chikito, eh, si, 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 mi ta bin cualke dia. Pero el a keda insisti, Capella, ki dia bo ta bin pa nos graba, graba un ko, ban graba un ko, no. Mi bisa, ok, si, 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 zal wel. Pasobra ami ta mas den mi banda ku mi kosnan, anto e ta mas urban, ke mi ta un gai ku ta rap. Anto ami ta ta, mi ta ta sinti e kos na e momento, pero el a insisti asina tantu ku mi a bai serka dje, en bèrdat bai wak e lokualnan ku e ta tin, su ekipo ku su kosnan. Anto e ta tin hopi gana, anto mi a mira kon el a el a eha siña su mes p'e hasi p'e por a graba, ta tin su mic ku su kosnan, anto mi di bo sa, ok bon. Mi tin un beat akinan, abo skibi un kos riba dje, anto nos ta ban kanta un kos e ora, nos ta grab'é. E ora ei nos a bai, el a, nos a traha, nos a skibi ofi kiko nos ta bai kanta. Mi di kuné, ok, abo ta chikitu, ami ta grandi, mi tin edat grandi, abo ta yòn, anto laga bisa, ami ta kasá, anto ya, mi gusta bo si, pero nos un por ta huntu, ban skibi un kos asini. Anto e ora ei Mi a dun'é e storyline, anto el a skibi su rap, anto ami a skibi e parti ku ami ta kanta dilanti di esei, e versenan. Anto nos a bai graba den su studio na kas. Ora ku nos a graba, su tata a bin skucha, anto e ta bisa, E, e ta sona bon si, e ta sona bon. Ke men, pero tin ku ta krasi di mes En tin un studio top. Ja, ja. Anto ne e ora ei nan a bisa no, nan ta bai yuda nos pa nos por ban grab'el ègt den un studio profeshonal, pasobra ègt nos a laga nos konosínan, amigunan skucha, no tur hende ta mira bisa no, e kantika ta dal, e ta dal. Dus nos di ok, dus ban grab'é. Anto e ora ei nos a bin grab'é den studio, anto despues ku nos a grab'é den studio ku Nos a bai radio kuné, nos a mira kuantu akohida el a haña. Na Kòrsou nos a disidí ora ku nos ta bai graba e videoclip tambe. Ok, I'm sorry babe. I'm sorry babe. Laga nos ban wak e. Hey baby. Dushi, bo por a skuchá un rato? Lushino situacion tin mi preocupa. Paso mi gaya cuminsa sospecha. Bo sa cu mi por bati baila gele. Un traicion asina aki e no merecele. Bo ta mucho yong mi ke mara bo asina. Bo tin cu biba y mira mundu ainda. Y aunke mi curason ta di bo so. Awe mi a bel pa yama bo ayo. Hopi tristu sin bo. Bo sa ku mi kier a laga bo bo so. Ma kosnan no a bai manera nos ke. P'esei mester kaba e koki awe. Blanco fui Blackberry i MSN. Te de las tarde su lo bo tende mi stèm. I'm sorry babe. Ta duel mi mami tin ku bai. Examiná mi djis un chèns Mi ke tin bo kurason Felisidat garantisá lo bo bina mi e rason Diferensia di edat a laga bo bai pensa poko Pero e amor ku mi tin pa bo lo bo haña di ningun otro Mi sa ku den e kòki trabou a bin un guròl I ku nos dos un por ta huntu tin tantu na protokòl Edat por ta chikitu tòg madures tina tantu Pero dikon keda ke gai ku tur rònt ke mira bo malu Pa mi ta bo number uno esei semper m'a anhelá Bo a sa di rechasá bo kurason a siñalá Siñalá ku un dia bo ta biot mi sin bo ke Pero no worry baby banchis purba esei mi ke Mi sa ku bo ta puntra ke gai chika ki lo por Mi bo na bo mi amor felisidat di kurason Skucha mi babe Ta duru pa laga bo bai. Ta duru pa laga bo bai. Bo ta mucho yong mi ke mara bo asina. Dushi den bo prison di amor mi ke biba. P'esei m'a disidí pa dal bo un kòl. Mami den novela ki ami t'e hoofdrol. Bida lo bai hopi tristu sin bo. Bo sa ku mi kier laga bo bo so. Ma nos lo no bai manera nos ke. P'esei mester kaba e koki awe. Te blòk fo'i Blackberry i MSN. Te de laster bes ku lo bo tende mi stèm. I'm sorry babe. Mi bida lo bai hopi tristu sin bo. Mami mi no t'ei laga bo bo so. Ma kos lo no bai manera nos ke. Bo no por ge fobi kabe koki awe. Mi te blòk bo fo'i Blackberry i MSN. Kolo mi bai biba sin tende bo stem. I'm sorry babe. Ta duru pa laga bo bai. Ta duel mi mami tin ku bai. Ta duru pa laga bo bai. Ta duel mi mami tin ku bai. Ta duel mi mami tin ku bai. Papi, Hey. mi ta spera. No baby, skucha mi no. I'm sorry babe. Bo promé eksperensia grabando video e ora esei tabata ta? Sí, mi promé eksperensia, sí. Ok, shownan nos ta papiando ku Capella Chirino, awe nochi den bo Dale Clave bo mes a tende un biografia impresionante, e por konta hopi mas pasobra ku ya bo mes sa e ta hasi drama, e ta e ta bailarina, e ta kompositor tambe e ta skibi tur eseinan. Ora ku nos ta bek, nos tin mas video pa bo tambe, mas presentashon di dje tambe live, tambe bo ta bai wak di Capella Chirino. Nos ta bek un djisi, keda ku nos. Bista bai atras nan. Mester di un bril. Optica Antillana. Banda en dje. Optica Antillana, conoci como e optica cu prijs pa pueblo. Habri di djaluna pa djabierne di ocho or di mainta pa diesdos or di merdia y dos or pa seis or djatardi. Y djasabra ta habri segun cita. Caya Grandi 21, telefon 717 88 15, 795 88 15. Y si bo bisa cu bo wak e propaganda aki den Dale Clave, descuento special pa bo. Simplemente campeon! Sintonisá Nos TV awor unda ku bo ta. Download nos app sea for di App Store òf Play Store i disfrutá di nos programashon i transmishonnan bibu kompletamente grátis. Haña notifikashon di boletinnan speshal i keda al tanto di tur loke ta pasa. Paso kos ku ta di nos, konta ku nos. E kanal netamente boneriano. Nos TV. Ku otro siempre nos ta manda nos jokenan, manda kosnan ku nos tabata pasa di nos ta chikitu. Agora nan sa pasa buska nan ku bus pa bo sa no antes bus ta pasa buska muchanan. Als jij dat hebt kunnen doen, dan kan ik het op Bonaire ook doen. Sa, mi ta, mi ta prepará pa keda strong tòg, pa no mustra nan miedu, bo kono? Boneiru, ayera pawe, tur djarason ocho or di anochi, ku ripitishon riba djadumingu seis or di atardi. Boneiru, ayera pawe, aki na Nos TV. Ya pa mas ku un aña nos ta bibando den un normal nobo. Flamingo TV i Nos TV den kuadro pa yuda frena e pandemia aki ta keda pone énfasis pa tur suidadano keda usa tapaboka den lugánan públiko i sitionan kaminda no por mantené e distansia sosial. Esaki mientrastantu nos no yega e kantidat bakuná di 85% di nos poblashon. P'esei, bisti bo tapaboka segun reglanan eksistente. Esaki ta un mensahe di Flamingo TV i Nos TV. Bon bini bek den e programa Papia Bida. Cada momento, ora ora bo cuminsa conoce bo mes mihor, anto bo sa ken bo ta, bo distingui e stemnan for di ken abo ta. Bo tin tur kos, Jurani, tur kos. Anto tòg mi tabata tin un bashí. Ta habrí tambe pa e persona su perspektivanan. Esei ta importante den komunikashon, es no ami so uit mi mes, pero kiko e tambe ke, kiko e tambe pensa, kiko e tambe sinti. Dat is mijn reden. Laat het vertrouwen groeien in je hart ondanks dat je niet alles snapt. Herencia ta historia, cultura y naturalesa. Nos grandinan ta bina palabra pa conta nos di nan bida, e bario na unda nan a lanta, scol cu nan a bay, trabou cu nan a haci y hopi mas. Ta importante pa nos sa nos historia, pa sa ken nos ta, di unda nos a bin, pa asina sa na unda nos mester bai. Herencia ta duna bo e yabi di pasado y e porta pa futuro. Ya ta mas ku un aña ku nos ta bibando den un normal nobo. Tapa boka, disinfektá man, tene distansia i mas importante bakuná. Tur esaki pa yuda frena e pandemia ku mundu kompleto ta pasando den. Nos deseo ta pa bai bèk na un Boneiru kaminda nos por risibí bishita atrobe di turistanan pa asina nos ekonomia por drai atrobe, pa nos por brasa un ser kerí i duna e kayente humano i mas importante ta den kompania di nos famianan manera kustumbrá. P'esei, usa bo tapaboka i bai bakuná. Esaki ta un mensahe di Flamingo TV i Nos TV. Share nos website ku bo sernan kerí den eksterior i laga nan tambe eksperensiá nos programashon www.nostvbonaire.com Wak nos TV, unda ku bo ta. Bueno esnan bon bini bek den Dale Clave nos ta papiando awe nochi ku un tremendo artista tremendo cantante nos ta bai laga e canta ki rato tambe paso E no ta bai sin canta un pieza. Nos ta papiando cu Capella Chirino. Den e prome parti ya bo wak e caba e un videoclip cu el a, e su prome videoclip cu el a graba. Anto nos tin otro video pa bo tambe pa bo wak di Capella Chirino. Esaki ta titula E Otro, no? E Otro, si. Si, E Otro. Conta nos un tiki di esaki. Ok. E Otro ta eigenlijk e di Tres videoclip cu nos a graba, ami cu Ed Chopi. E di dos nos a graba door cu ta tin echt demanda, nos a haña un mini fan club di algun hende cu ta tabata gusta, a gusta e prome videoclip. Anto nan ta keda puntra nos ki dia boso ta graba, ki dia boso ta graba, anto mi ta keda bis'é boso, di mes na Corsou ta tin temporada cu Mi tabata ta studia, canta, traha tur cos pareu men. E tabata hopi dificil pa mi, e tabata un temporada dificil, anto e tabata letterlijk core mi tras tur ora, pasobra e tabata un mucha homber cu locual cu e ke, e ta keda Pusha p'e. Anto asina nos a bin graba e di dos videoclip ku tabata yama Kore. Despues di esei ta atrobe un tempu a pasa so ami ta bai perde atrobe riba dje. E ta kore mi tras atrobe, anto eri nos a bin logra graba esaki tambe ku ta e otro ku tambe tabata un éksito. Pero esei ba tabata skibié? Esaki ta un melodia eksistente, nos a kant'el, nos a gewoon tradusiel na papiamentu. Ah, ok, e ta un cover. Sí, e ta un cover. E ta un cover. Sí. E otro, laga nos ban wak esei. De manera ke Piki ta basila e no sa ta kiko e tin na kas Marduga riba kaya ku amiganan ora bo ta drumi e ta pensa ku lo bo no ripara pero e no sa ki ora kibra bo kurason ami ta trata bo bon ki ora ke laga bo kai mi tei pa fango bo strepai pero e koki ta mata mi di paden mi no por soporta mas mi no ke ta mi no ke teinan ki ora ke bo ta bo yora mi no ke teinan chispa consola tur ora mi no ke ta bo segundo baby mi no ke ta e otro peki ah mi no ke teinan ki ora bosnan kabi pleita mi no ke pleita te ku awa kuela keita mi no ke ta bo segundo baby mi no ke ta e otro peki ah. Ku bo no tin mi bo no por soporta Bo ke mendi den mi kurason bo soporta Pero la den marduga ora ke faya Bo ta bira bel mi riba app puntra mi komporta Mi muhe ta riba kaya E nana bo ta sali bin mi kas for yaya Konsola bo ta mi ari bon ta haña Kaba bira drenta den mi kamber kita paña Den kuater muraya so sa di esei Anto bo a kere lo bo bira mi bey Pero siguiente dia bo no ta tende nada di mi Anto ripara ku mi ku ne ta ok eh Anto ori bo ta sinti un dolor Tin bisa mi ku enti ami no ta na bo e balor Anto no a dushi bo ngaña Pero pa bo mi ta sinti lòf ni resaya. Mi no ke teinan ki ora ke bo ta bo yora Mi no ke teinan chispa konsolá tur ora Mi no ke ta bo segundo baby Mi no ke ta e otro peki ah Mi no ke teinan ki ora bosnan kabi pleita Mi no ke pleita te ku awa kuela keita Mi no ke ta bo segundo baby Mi no ke ta e otro peki ah. Bo sa mi ke bo bani mi P'e tempunan ku nos ta tin por bole ripití Legumai, no mi ke bo legumai Aunke mi tin un otro den mi side Baby mi no por wak bo ku otro guy eh Anto mi sa ke ta hasi dolor Paso lokual ku nos tin bo no por ni yama amor E motibu ku no ta hunto hunto paso p'e mi tin love profundo Por ta bo n'esun ku mi ke no ke mendi bo ta un mal muhe eh. Mi no ke teinan mi no ke mi no ke no mi no ke teinan mi no ke ta mi no ke mi no ke mi no ke ta e otro peki. E otro, tremendo tambe, tremendo videoclip. Bo a bisa mi ku ke aparte di ku banda keseinan, bo a kanta hopi den entertainment na Kòrsou. Bo a kanta hopi, bo a kanta, bo a kanta ku Ramfis tambe. Esei tabata lastu promé ku bo a bini? Ramfis tabata ègt on and off, ke men ta dependé temporada, pero último tambe mi a kanta kuné promé ku mi a bini, sí. Sí, ok. Sí. Nos tin un video tambe ku ku bo kanta ku Ramfis, Ayo cover tambe. Na unda esei ta ta? Na Boogjes? Esaki ta na Boogjes Campus, i nos tabata toka, mi ta kere, si mi ta kòrda tabata tur djarason. Nos tabata presentá na Skempis, anto akinan toevallig un artista, un turista, sorry, ku a Ku a bai kome einan, el a el a graba nos, anto el a mand'é pa mi ora ku el a yega Merka bèk. Anto e ora mi a haña asina great, mi a apresi'el ku mi a ponel riba mi Facebook, mi YouTube page tambe pa mi fanátikonan por a haña esaki mira. Ok, laga nos bai wak esei tambe. Ramfis mi brother, keto, si si si, Ramfis ta moviendo ketu bai na Kòrsou. Si, ketu bai. Ketu bai, ketu bai, si si. Awor aki bo ta ku Fenty bek. Si, resientemente mi a drenta Fenty bek, si. Dikon? Dikon un banda bek? Bo ta move tòg entertainment keseinan? Ah, bo a kanta ku Vibe tambe un tempu. Si, ku Vibe. Si, bo a kanta ku Vibe tambe un tempu. Bo no sa kòrda. Saludo pa hendenan di Vibe tambe. Nan tambe ta on. Si, si, si. Dikon bo a drenta banda bek? Eigenlijk mi por bisa. Ami mes a bisa ku ya e ta kla, e ta sufisiente asina, mi ta mi ta haña mas great orarionan kristian mi ta yam'é, pa mi pa mi yega mi kas trempan sosegá i e fiestanan di mardugá keseinan mi ta kere mi a pasa e temporada i kaba mi ta kantando lat. Pero manera mi ta bisa bo, bo sa típiko kosnan asina ki ta Difícil pa bo bisa no. E ta hopi difícil. Dus ora ku Faisal a aserká mi bèk, mi ta bisa nan, ya, mi ke, pero e ora ya mi tin algun kos ku lo mi ke wak promé si, mi tin, bo sa, mi ta preferá pa bo sa hasi sierto kosnan pa mi, pa mi por drenta bèk. Den momento mi a bis'el, por ehèmpel, Abo ku tin mi edat i eksperensia, mi ke pa abo keda den e banda, mi ke pa Janu tambe keda, pasobra ta bosnan dos esnan ka aserká mi, anto mi ke bai guera ku bosnan dos den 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 e e banda. Anto aparte di esei tambe mi bisa nan, por fabor pone e artistanan tòg di mi edat, pa mi no sinti mi mi ami ta basta, bo sa, hende grandi den mucha yòn, dus importante pa nan pone tòg artistanan den mi edat. Anto ya, nos a logra haña e tempu ei nan tabata papiando ku MJ, ku tabata den Juan na Kòrsou. Anto MJ a bin biba Boneiru, anto el a join nos. Anto awor aki nos último kantante ku a drenta ta Ron di Boleria, eks kantante di Boleria di Aruba. Tambe a join Fenty, anto yori nos tres awor aki ta formando oficialmente e e front di Fenty nobo. Ensayonan a cuminsa caba? Si, ensayonan a cuminsa caba. Anto kico nos por spera di Fenty e ora ei? Bon, manera mi a bisa nan caba nos ta bin cu hopi cosnan inovativo, mi ta haña e idea hopi great. Fenty tin un team hopi dinamico para nan tras cu ideanan hopi inovativo y ta algo great, algo nobo pa farándula di Boneiru. Anto mi ta hopi orguyoso tòg di ta forma parti di e organisashon. Nan ta para pa bo sa konsistensia anto profeshonalismo. Anto esei mi ta kere no ya keda pending. Ami lo bisa tur hende keda pendiente pa Fenty. Manera mi a bisa tambe na rueda di prensa, volg nos riba Instagram, Facebook, tur esena pa bo keda al tanto di delaste un desaroyo di Fenty, so ta bay tin hopi cos bon na caminda, esey ta sigur. Ok, grabando. Si, claro. Den grabacion, ok. Tin un un studio bunita ey tambe. Si, si. Di Faisel, nos brother ey. Pabien tambe brother, pabien cu bo studio netjes. Recorda di nos tambe graba e ideanan lastu cu Son Boneriano cerca Faisal tambe great great. Si mi brother Faisal ora ketu cu plannan hopi grandi nos a comprende tambe cu tin asunto di un record label ey tambe cu bosnan ke bay e parti internacional conta nos e pide. Si mi no por bay masha den detalles esey pero cu a cu pasobra mi mes inhoudelijk no sa hopi cos Pero mi sa si ku Fenty a join forces huntu ku Decoded di Kòrsou, ku ta un record label bastante konosí ku ta sostené artistanan na Kòrsou. Anto nan awor aki ta tras di Fenty tambe, anto ku plannan pa grabashon ku kosnan pa nos por subi merkado internashonal tambe. Den ki género? Eigenlijk nos ta mas ritmo kombiná, pero mi lo no keda sorprendí si nos haña otro tipo di ritmonan tambe si available pa kanta. Ok. Capella Chirino, kiko ta bo plannan, bo ambishonnan pa futuro den bo karera? Awor aki mi ta pensa mi ta bai rèk Fenty mas ku mi por. Mi ta bai wak te na unda mi ta yega. Anto eigenlijk gewoon sigui sigui presenta, sigui presenta anto spread the love. Esei ta lokual ku semper mi ta hasi. Ora ku mi hasi algu mi ta hasié ku amor. Anto esei pa mi ta hopi importante. Anto na momento ku mi ta kanta bo ta ègt trese mensahenan dilanti, bo ta entretené públiko. Anto esei ta lokual ku ami ke sigui hasi tambe. Tanten ku Dios duna mi bida, forsa ku salú, esei lo mi sigui hasi tambe. Ok, mea di entertainment tambe ta den. Sí, claro. Shonnan, nos a papia ku Capella Chirino, anto e ta bai kanta un piesa. Ok, nos ka nos wak aki. Danki di por a konosé bo P'e sonrisa ku bo a duna mi Di wak mi papia ku mi Danki pa stima mi asina tantu Ku lágrima di alegria.